Tagi d yiwet n nnuba s taqbaylit i wid ibɣan ad ddun deg ubrid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tura, bdu, ddu. Teqqarem, anida ara neddu? Anida netteddu dagi deg tmurt-nneɣ? Ulac lḥeqq, mkul yiwen ittqellib nnfeɛ-is. Ala d lxedɛa i yellan, ulac lḥeqq, ulac lḥurriya. A mselxir ay atmaten d yessetma iḥemmlen Sidna Ɛisa. Ma d tidet tellam d arraw-is, kunwi tellam d iḥerriyen, alaxaṭer Lmasiḥ yenna-d, ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Iḍ-agi, ad sen-hedreɣ tikkelt nniḍen i yilemẓiyen-nni iqqaren llan d imasiḥiyen, alaxaṭer tnekrem ddin n tmurt. Lameɛna ulamma teqqarem tellam d imasiḥiyen, mazal ur tellam ara d iḥerriyen. Tebɣam ad tserrḥem, ad tetebɛem abrid i ken-ihwan, ad teswexxrem iman-nwen ɣef lḥekma n tmurt, neɣ tin n wat uxxam, wid innumen leɛwayed n ddin. Saɛa saɛa tettenkarem s ddukkli, trefdem ṣṣut-nwen, tḥersem wid iḥekmen fell-awen ad ken-fken lḥeqq. Lameɛna acḥal d abrid mi awen-fkan lḥeqq, ur tferḥem ara. Mazal tɛeqlem deg iman-nwen kra neɣ kra i ken-ixuṣṣen, i ken-icekklen. Sidna Ɛisa iqqar-awen, ad tissnem tidet, d tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Ɛni tessnem acu d tidet-nni ɣef i ihedder Sidna Ɛisa? Ay ilemẓiyen, zdat-wen ila abrid n tudert-nwen, mazal ur tettwaɛfes ara. Ɣur-wen lḥeqq ad tqelbem lḥeqq d lḥurriya, lameɛna ɣur-wet anida tettqellibemt, ur ttwafen ara deg ddunit. Mmektimt-d lxaleq-nwen di wussan-agi n temẓi-nwen, ala d netta ara awen-yefken lḥeqq. Acḥal ilemẓiyen tura nekren Ṛebbi, qqaren ulac-it. Ḥesben ma ulac Ṛebbi, serrḥen, ad zemren imiren ad tebɛen ccehwat-nsen. Awal Ṛebbi issefhem-aɣ-d belli imenɣan d imeččečču i d-yettenkaren wway gar-aneɣ, kkan seg ccehwat-nneɣ. Nettemmeɛ ur nesɛaw ara. Medden neqqen, ttasmen, ur zmiren ara ad sɛun, ttmeččeččawen, ttnaɣen, dɣa ur sɛun ara, alaxaṭer ur ssutren ara i Ṛebbi. Ulamma tikwal ssutren-as, ur asen-ittaweḍ ara ayen ssutren, alaxaṭer ssutren ayen ur nlaq ara, iwakken ara sferḥen ccehwat-nsen, ad tebɛen abrid i sen-ihwan. Yenna-d Sidna Ɛisa, ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Acu d tidet-nni? Ussan-agi iɛeddan, hedreɣ-as i yiwen ilemẓi ilan d ccaf n terbaɛt ilemẓiyen-nni inekren ddin n tmurt. Semman iman-nsen d imasiḥiyen, alaxaṭer lejdud-nwen llan d imasiḥiyen. Yenna-yi-d, tura ur lliɣ ara am zik. Zik lḥurriya ay ttqellibeɣ d lḥurriya n ddunit. Lliɣ d amasiḥi alaxaṭer ɣucceɣ wid iḥekmen fell-i, ɣucceɣ ddin-nsen. Ma d tura, ufiɣ lḥurriya tidet. Fehmeɣ Sidna Ɛisa ur d-yusi wara ad aɣ-d-yefk lḥurriya si lḥala-nneɣ n ddunit. Fehmeɣ acuɣef i d-yenna ddula-inu mačči n ddunit-agi. Fehmeɣ yusa-d ad iyi-iserreḥ seg ccehwat n dir ilan deg wul-iw. Ssneɣ ufiɣ lḥurriya ɣef i d-ihder Sidna Ɛisa, ufiɣ tidet deg-s, deg wawal-is, alaxaṭer akken i d-yenna, ma yella walbeɛḍ deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ d lexleq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant. Atentaya leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin. Zik i d-yenna ilemẓi-nni, ḥemmleɣ lɣir-iw, kerheɣ iɛdawen-iw d wid iḥekmen fell-i. Tura i d-yenna s lefṛaḥ, ufiɣ beddleɣ, ibeddel wul-iw. Zemreɣ s lḥurriya-agi i d-ifka Sidna Ɛisa ad ḥemmleɣ iɛdawen-iw. Dɛu s lxir wid i yi-ṭṭurun, wid i yi-qehren. Ilemẓi-nni issen d nekk i yettheggin nnubat s teqbaylit, yenna-yi-d s uḥellel, deg leɛnaya-m, sefhem-asen i yilemẓiyen-agi deg rradyu lxilaf illan gar wid isemman iman-nsen d imasiḥiyen, alaxaṭer ttɣunfun lḥekma n tmurt d leɛwayed n ddin, lakked wid ittilin d imasiḥiyen n wul, alaxaṭer ufan tidet d lḥurriya deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, amsellek-nsen immuten ad ikkes ddnubat n wid irkul i d-ittasen ɣur-s. Win yeddren tura, ad icufeɛ deg wid-is. Ayagi iɛeddan, mi nekk d akli n cciṭan, yusa-d ɣur-i Sidna Ɛisa, iḥebb fell-i netta. Lḥemdullah, lḥemdullah, tura ttusellkeɣ. Lḥemdullah, lḥemdullah, tura ttusellkeɣ. Ferḥeɣ ufiɣ lɛafu ɣer umsellek-iw, yis-i d Ṛebbi ṛṛaḥim, ittak tudert n dayem. Lḥemdullah, lḥemdullah, tura ttusellkeɣ. Lḥemdullah, lḥemdullah, tura ttusellkeɣ. Ay imnufaq, ɛni lḥala-nwen d lḥala tajdiṭ? Mi d-yenna Sidna Ɛisa zik i wid yettḥessisen ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen, ǧawben, nnan-as, nekni d dderya n Ibṛahim. Deg leɛmer ur nelli d aklan n walbaɛḍ. Ɛni mačči akka ay teqqarem kunwi? Nekni d at iraten d imaziɣen. Amek teqqareḍ kemmini ad tuɣalem d iḥerriyen? Acu sen-iǧaweb Sidna Ɛisa? Yenna-yasen, qqareɣ-awen, win ixeddmen ddnub ila d akli n ddnub. Ur illi aḥeqqi deg ddunit, ula yiwen kan. Yeɛreq-asen akk ubrid, xesren akk. Ula yiwen ur ixeddem lxir dima, mebla ma ixelleḍ-as kra n ccer, ula d yiwen kan. Taɣuct-nsen d aẓekka yeldin, ɣelṭen s ilsawen-nsen, aqemmuc-nsen yeččur d nneɛla d terẓeg, ur ssinen ara abrid n lehna, lxuf n Ṛebbi ur illi ara zdat wallen-nsen. Amasiḥi d win ilan d amasiḥi s wul, mačči s uqemmuc, d win i iserreḥ Sidna Ɛisa seg ddnub-nni i yesxeṣren mkul yiwen deg-neɣ. Yenna-d Sidna Ɛisa, ma tettdumum deg wawal-iw, kunwi d tidet d ṭṭulba-w, ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Lemmer ihi ad ken-yerr Mmi-s n Ṛebbi d iḥerriyen, ad tilim d iḥerriyen n tidet. Kunwi llan d imaziɣen inekren ddin n tmurt. Acu tessnem ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ ma tebɣam ad tsusmim d imasiḥiyen? Tumnem ad d-yuɣal ɣer ddunit ad yeḥkem, yak? Lameɛna ur tuminem ara ila d Mmi-s Ṛebbi. Ur tuminem ara yemmut ad yefdu wat ddunit seg ddnub-nsen. Tumnem yemmut yiwen nniḍen deg umkan-is. Ihi, wagi d axemmem amezwaru ɣef i yebɣa ad awen-yesserreḥ Lmasiḥ. Ma ur tuminem ara Lmasiḥ d Mmi-s Ṛebbi, mazal-iken d aklan n Cciṭan. Lxaṭer yettwakteb, win ilulen seg Ṛebbi iɣleb ddunit, iɣleb Cciṭan. Aɣlab-nni iɣelben ddunit d laman-nneɣ. Anwa iɣelben ddunit, ma mačči d win yumnen Ɛisa ila d Mmi-s Ṛebbi? Ma neqbel ccahada n yimdanen, ccahada n Ṛebbi meqqret. Kunwi ur tqeblem ara ccahada n yimdanen i ken-d-izzin, lameɛna teqqarem am nutni, Ɛisa mačči d Mmi-s Ṛebbi. Teslam ayagi, ccahada n Ṛebbi meqqer ɣef ccahada n yimdanen. Attaya ccahada n Ṛebbi s icehhed f Mmi-s. Ifka-aɣ-d Ṛebbi tudert n dayem, tudert-agi tella deg Mmi-s. Win yesɛan Mmi-s Ṛebbi yesɛa leɛfu d tudert n dayem. Win ur nesɛi ara Mmi-s Ṛebbi, neɣ win inekkren Lmasiḥ d Mmi-s Ṛebbi, ur yesɛi ara tudert d leɛfu, mazal imelk-it Cciṭan. Win ur nlul ara seg yiwsawen s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win i d-iceggeɛ Ṛebbi d lmital, a s-yefk fdu seg ufus n Cciṭan, mazal-it d akli n ddnub, ittarra Ṛebbi diɣen d akeddab. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Mmi-s Ṛebbi, amek i d-issenger lecɣel n Cciṭan? Yettwakteb mi aɣ-mazal d imednuben mebla lǧehd, mi mazal icekkel-aɣ Cciṭan, Lmasiḥ immut fell-aneɣ. Akkenni, win itteklen ɣef Lmasiḥ, win yumnen immut ad t-ifdu si ddnub-is, ittuɣal d aḥerri seg ddnub, ila diɣen d aḥeqqi zdat Ṛebbi s idammen n Lmasiḥ. Lxaṭer Ṛebbi inna-d mebla asmir n yidammen ulac leɛfu. Win ur nessin ara maḍi ddnub, Ṛebbi irra-t ddnub fell-nneɣ, iwakken yis ad nuɣal d lḥeqq Ṛebbi. Nella d iɛdawen n Ṛebbi ɣef iǧal n ddnub-nneɣ, lameɛna Ṛebbi ifra-yaɣ yid-s s lmut n Mmi-s. Kunwi s Imaziɣen iqqaren tumnem s Sidna Ɛisa. Ma ur d-immut, ur d-yeḥya ara Lmasiḥ seg lmegtin, laman-nwen d ulac, mazal-iken di ddnubat-nwen. Lameɛna ma tettkellem s laman ɣef wayen yettwaketben deg Inǧil sɣur wid iḥeḍren i lmut d ḥeggu n Sidna Ɛisa seg lmegtin, tzemrem ad tinim s tteḥqiq, ttuṣelbeɣ nekk d Lmasiḥ, tura mačči d nekkini i yeddren, lameɛna d Lmasiḥ i yeddren deg-i. Tzemrem ad tinim s tteḥqiq, win ilan deg-i meqqer ɣef win ilan deg ddunit. Tzemrem ad tinim, tudert ay ddreɣ tura di lǧetta, ddreɣ-tt di laman s Mmi-s Ṛebbi i yi-iḥemmlen, iseblen iman-is fell-i. Ataya lmeɛna n yisem uḥerri. Ɣef wid ilan deg Ɛisa Lmasiḥ, ulac tura aḥkam, alaxaṭer lqanun n ṛṛuḥ d tudert deg Ɛisa Lmasiḥ issufeɣ-it si lqanun n ddnub d lmut. Lmumen-nni, imi yessen tidet i yellan deg Inǧil, illa d aḥerri n tidet. Acḥal yid-wen ilan d iḥerriyen n Ṛebbi akken yiḍ-agi? Ataya lmeɛna n win ilan d amasiḥi s wul, win ilan d amasiḥi s uqemmuc, ur yesɛi ara tazmert n Ṛebbi deg-s ad iɣleb ddunit. Mazal ur d-ilul ara seg Ṛebbi s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ma tǧerbem talalit-agi tis snat, ad tfehmem acu d-inna ilemẓi-nni mi i d-inna, issefk-asen i watmaten-iw ad fehmen lxilaf gar wid ittusemman d imasiḥiyen, alaxaṭer nekren ddin n tmurt, d wid yesɛan tudert-agi tajdiṭ i d-ittak Sidna Ɛisa i wid yumnen yemmut, yeḥya-d, ila d Mmi-s Ṛebbi iseblen tudert-is fell-aneɣ. Aytmaten d isetma, ma mazal ur tessinem ara lḥurriya-agi i yebɣa ad wen-yefk Sidna Ɛisa, qeblet-tt iḍ-agi uqbel ara yeffat lḥal fell-awen. Ma tqeblem-tt, tlam d tidet d ṭṭulba-s n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, beddet s unṣaḥ deg lḥurriya si aɣ-irra Lmasiḥ d leḥrur, ur ttarrat ara iman-nwen tikkelt nniḍen seddaw uzaglu n waklan. Beddet s lǧehd di Ssid-nwen Lmasiḥ. Amin. Seg wasmi umneɣ, lxuf seg-i yeffeɣ, ufiɣ Sidna Ɛisa d aṣeḥḥi, dayem ittqerreɛ-iyi. Lḥemdullah, lḥemdullah, tura ttuselkeɣ. Lḥemdullah, lḥemdullah, tura ttuselkeɣ. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ ɣef lḥurriya tajdiṭ i d-ittak Lmasiḥ, ketbet-iyi Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ma ur aɣ-tketbem ara, amek ara nissin ma tebɣam nnuba-agi, neɣ imken tebɣam ad tt-nḥebbes? Ihi ketbet-iyi, init-iyi-d ma tebɣam ad nernu nnubat-agi s teqbaylit neɣ ala. Ataya, tikkelt nniḍen lɛelwan-nneɣ. Tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun, i nnuba lexbar n lxir ɣef lweqt-agi. Ssebt i d-iteddun ɣef lweqt-agi, i lfeṣṣel-agi yettusemman Bdu, ddu. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Dayen ihi iḍ-agi, ar ddurt i d-iteddun. Azul.